Bini Hanse rong arat thurpak pen tovar kacheselam asai keklem pon. All India Limited jasemet ONGC pen student ceremony kepado pon. Ingdeng 39 Indira Gandhi aphan Rongkhang Congress Mondol Committee ahin pen chikimo ajai mek kedeng pon. Aphrangsi North East Karbi Live kelang arat do-an aphan kardom pajir-iklo, kardom. Neli birta thanbangpi Sami Mirlin Ingti Katharpi. Tangte pini prime time birta angton pen arjupon-ik tha. Bini Hanse rong arat thurpak pen tovar kacheselam asai keklem pon. Pini Phre niphai 31 Durmi arni lakha 13 Langhin constituency keparlo Bini Hanse arong arat edon ino chepangrumsi hidi kedam atovar kele keheno parpik ajok tovar kacheselam pon. Jongpon me bangso tovar keklem nangkok ke non ephrang kevangji Phaikuni achiklo pen Matijong achiklo angbong ke hidi sokthe kerot kerim apor nangkelelo, lasi rong isi thurpak pen hidi kedam atovar selam nangkoklo puta Bini Hanse rong arat atum nangthan pachinidun. Lapen bangso tovar aphan aphong aphonglo Langhin MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council EM Bilimahan Khaklari aphan ta tokjir pen pinpur alo kepajirdam bonta ano kangthong ason mandet pusi Bini Hanse rong arat atum nangthandun. Pinpur me 19 number Diphu LAC MLA Bidya Sing Engleng aphan sitame labangso tovar aphan aphong aphonglo tokjir pen lo kepajirdam bonta arjulongledet ason nangmandetlo. Lasi Team Karbi Anglong along kejapon CM Doctor Tuliram Ronghang aphan Bini Hanse rong arat atum ning aklong pen bangso tovar nangkaselam pivekji aphan choningri pon. Karbi Anglong, Dendaghat pen Mizoram Hanse report, North East Karbi Live. Tangte non adunthu birta arju-ik tha. All India Limited jasemet ONGC pen student ceremony kepado pon. Pini Phre 31 arni Dhansiri MAC constituency keparlo Daldali Monsing Timung arong along All India Limited jasemet ONGC pen student ceremony mate longpong kejok ajaimek ingpu pon. Bangso ajaimek kangpu along Karbi Anglong Autonomous Council a Principal Secretary Shri Mukul Kumar Saikia IAS, Karbi Anglong SP Shri Sanjeev Kumar Saikia, Dhansiri Constituency MAC Tilotama Hasnu, VDC Kensing Engleng, rat asai klembangphu Rajen Timung, SGB Mohen Timung pen danglok ke-ong kethe keding atum chetongdun. Non alanglitum pen bangso aputhak kethan pon alamthe le arjupon-ik sinang. আমি কাৰ্বি আংলঙত এইটো আমাৰ প্ৰথম পদক্ষেপ। আমি তেল আৰু গেছৰ সন্ধানৰ কাৰণে আমি ইয়াত গভৰ্ণমেণ্ট অফ ইণ্ডিয়াৰ পৰা 2012ত এটা এইটো ব্লক লৈছিলোঁ under New Exploration Licensing Policy। ইয়াত আমি যিটো আমাৰ কমিটমেণ্ট আছে, তাতে আমি দুটা ৱেল ড্ৰিল কৰিব লাগে। এইটো আমাৰ প্ৰথম কাৰ্বি আংলঙৰ এইটো প্ৰথম well, location KNEA। এই ৱেলটো আমি ড্ৰিলিং ডেপ্থ হ'ল 2200 মিটাৰ। আজিৰ পৰা আমাৰ, আজি আমি মানে ড্ৰিলিং ৱেলটো আজি ষ্টাৰ্ট কৰিছোঁ, স্পাডিং কৰিছোঁ। আজিৰ পৰা ৱেলটো কণ্টিনিউৱাছ চলি থাকিব। আৰু আমাৰ টাৰ্গেট আছে যে এই ৱেলটো আমি অহা ডিচেম্বৰ মাহৰ 26 তাৰিখৰ আগতে আমি শেষ কৰিবলৈ চেষ্টা কৰিম। আৰু হোপফুলি আমি ইয়াতে অইল নথবা গেছ আমি পাম বুলি আমি আশাবাদী। আৰু যদি এই ৱেলত আমি কমাৰ্চিয়েলি অইল আৰু গেছ প্ৰডিউচ কৰিব পাৰোঁ, তেতিয়া আমাৰ আৰু ইয়াৰ পিছত আৰু এটা ৱেল আমি ড্ৰিলিং কৰিম। সেইটো হ'ল দলদলি এৰিয়া। সেই লোকেশ্যনৰ নাম হ'ল KNEB। KNEB। EB। সেই ৱেলটোৰ ডেপ্থ হ'ল 2400 মিটাৰ। এইটো 2200 মিটাৰ, সেইটো 2400 মিটাৰ। গতিকে এইটো আমাৰ কমচে কম, আমাৰ এই মানে যিটো আমি প্লেন কৰিছোঁ, আমাক কমচে কম 50 দিনমান লাগিব কমপ্লিট কৰিবৰ কাৰণে। এইটো কমপ্লিট কৰা, ড্ৰিলিং কমপ্লিট কৰাৰ পিছত আমি পৰৱৰ্তী পৰ্যায়ত যদি আমি ইয়াত তেল বা গেছ ষ্ট্ৰাইক কৰোঁ, তেতিয়া আমি টেষ্টিং কৰিম। টেষ্টিং কৰি যদি কমাৰ্চিয়েলি ভায়েবল হয়, তেতিয়া আমি আমাৰ যিখন হেৰি আছে, আমাৰ Ministry of Petroleum Natural Gas, তাৰ আণ্ডাৰত director general hydrocarbon, তেওঁলোকক আমি ইনফৰ্মেশ্যন দিম। দি পেলাই আমি ইয়াত আমি ডিছকভাৰী কৰিছোঁ, অইল আৰু গেছ অন্বেষণ কৰি পাইছোঁ আমি। পৰৱৰ্তী পৰ্যায়ত সেইটো আমি কমাৰ্চিয়েলি কেনেকৈ প্ৰডিউচ, উৎপাদন কৰিম, সেই বিষয়ে আমি আমাৰ গভৰ্ণমেণ্ট অফ ইণ্ডিয়াৰ পৰা আমি যিটো ডাইৰেকশ্যন দিব আমাক, সেই ডাইৰেকশ্যন অনুযায়ী আমি তেলটো কমাৰ্চিয়েলি প্ৰডিউচ কৰিব চেষ্টা কৰিম। এজ মানে লোকেল ৰেচিডেণ্টছবিলাক মানে ইয়াতে কিমান মানে কিছুমান কনচাৰ্ণছ আছে মানে। Definitely. Would they be displaced or is there any dangers or, like, threat to their health? As far as drilling of this well is concerned, আমি এনেকুৱা নহয় যে এইটো আমাৰ প্ৰথম পদক্ষেপ। আমি ইতিমধ্যে আমি গোটেই অসম তথা অৰুণাচল প্ৰদেশত বেলেগ বেলেগ ডিষ্ট্ৰিক্টত আমি বহুত ৱেল খান্দিছোঁ। আমাৰ এতিয়া আজিৰ ডেটত আমাৰ কমচে কম 350ৰ ওপৰত আমি ৱেল প্ৰডাকশ্যন কৰি আছোঁ আৰু প্ৰায় 1500 ৱেল আমি ড্ৰিল কৰিছোঁ ছাকচেছফুলি। আমি আশাবাদী, আমাৰ ইয়াত কোনো প্ৰদূষণৰ কথা নাই। আমাৰ ইয়াত গোটেই প্ৰদূষণ ৰোধ কৰিবৰ কাৰণে আমাৰ ইয়াতে effluent treatment plant এই গোটেইবিলাক আছে। তো আমি মানে আমি এইটো স্পষ্ট কৰি কৈছোঁ যে ইয়াৰ পৰা কোনো এটা প্ৰদূষণ মানে সৃষ্টি কৰা বস্তু ইয়াৰ পৰা ওলাই নাযায়। আচ্ছা, আচ্ছা। আমাৰ মানুহবিলাক totally health conscious, safety conscious and environmentally conscious. আৰু Sir, what are the safety measures that we should adopt? Safety measures for? Safety civilians, measures. Is there any safety measures or, like, See, any as far as civilians are concerned, normally আমি কি কৰোঁ, this is our fence area. Totally, you know, we have to put security arrangement and enter the entire plinth area. So normally only authorized persons are allowed to come inside. যেতিয়া তেওঁলোকে ভিতৰলৈ আহিব, তেওঁলোকক আমি ব্ৰিফ কৰিম। Okay. What are the safety to be, you know, followed. Followed when once you enter this unauthorized area. বাকী আমাৰ যিখিনি technical security, safety কথা আছে, আমাৰ গোটেই ইয়াত কিছুমান হেৰি আছে, safe operating procedure আছে, safe operating practices আছে। আমাৰ গোটেই মানুহখিনি অৱগত আৰু এই গোটেই মানুহখিনি ট্ৰেইন মানুহ। Okay. ইহঁতক সময়ে সময়ে মানে ট্ৰেইনিং দি থকা হয়, ছমাহৰ মূৰে মূৰে, এবছৰৰ মূৰে মূৰে, এইবিলাক স্কিল ট্ৰেইনিং। গতিকে আমাৰ ইয়াত যিখিনি মানে কণ্ট্ৰেক্টৰে ডিপ্লয় কৰিছে, এই গোটেইখিনি মানুহ এক্সপিৰিয়েঞ্চ মানুহ। আৰু তেওঁলোকৰ ইয়াত যেতিয়া কোম্পানীটোৱে মকৰল কৰিছে, সিহঁতৰ এক্সপিৰিয়েঞ্চ চাই পেলাইহে কৰি লৈছে। So, today, once All India Company, this for hydrocarbon related company, they have started drilling at Dhansiri constituency, Monsing Timung Gaon, or Gaonbura Monsing Timung is here, and including me, VDC chairman and other workers also present there, here today in this auspicious day, this part in ceremony program organized by Oil India Limited and other joint partners. Today, our Honorable CEM Doctor Tuliram Ronghang would have been here, but because of emergency, urgent meeting in Guwahati, he is not able to present. So, as a local MAC, I, along with VDC chairman, all we are present here. We are very much happy that in our constituency, this time the oil company has started drilling. If drilling is successful, then we can have a very good future in the Dhansiri constituency and the local people of Dhansiri constituency, not only, all entire the Karbi Anglong people also will have a blessing. So, this, we wish for their successful commitment, as well as Autonomous Council is always supporting under the leadership of Tuliram Ronghang Dangoria. So we are thankful so much. Thank you. Karbi Anglong Diphu pen Pradip Rongphar report, North East Karbi Live. Tangte non adunthu birta arju-ik tha. Ingdeng 39 Indira Gandhi aphan Rongkhang Congress Mondol Committee ahin pen chikimo ajaimek kedengpon. Nijang Karbi Anglong Hongkram Rongkhang Mondol Congress Committee asai hem along ingdeng 39 Indira Gandhi kithi chikimo ajaimek pini Phre niphai 31 Durmi arni ajaimek dengpon. Indian National Congress ansose kepareng berji aphan pura karlitang Indira Gandhi ex Prime Minister pining aningkan an ingdeng 39 kithi arni kechok nangkepleng arni nanglesi lapu anat Rongkhang Mondol Congress ahin atum pen karlitang Indira Gandhi akarjong Chomrong Me padodun rengdok rengniji aphan pura Rongkhang Mondol Congress Committee ahin pen chikimo ajaimek kedengpon. Pini ke ilitum Bharat alongri along ingdeng kethom Prime Minister Srimati Indira Gandhi kithi arni si nelitum katalon. Alangli ke India angbong ingdeng kethom a Prime Minister lo, kechengsi ke alangli po Jawaharlal Nehru, adun abang Lal Bahadur Shastri, ya la ingdeng kethom abang ke la Indira Gandhi. Lasi alangli Bharat along kachari kechengsi aningkan ke 1966 pen 1977 an. Alangli kachari keme ajoine alangliphan nong-e ta kelongdun do. Bharat Ratna nong-e, ape kopine a-peace anong-e ta do. Anpen pension dolang. Amat alangliphan pini arni, tarik 31 arni, 1984 aningkan alangli, alang aphan kerai atum, police atumsi alangphan, alangliphan apran endetlo. Laso kipsi arnisi pini nelitum dak katalon do. Itu saya malah. Ingdeng 39. Ingdeng 39. Nijang Karbi Anglong, Vothatlangso Hongkram pen Longki Rongpi report, North East Karbi Live. Tangte pini Prime Time birta lapu-ansi kangton-iklo. Kadokave aphanta kurvangthu lapen dome thakme, kardom.